Tüome me ünu ma-e noi taiye ngohpu jingne, ünu mepu kahta nyuhalan yanlak jingne i halom Jesu Khrista kahtoknyu te shonyangki. Hüyangpoi kahtoknyu kahtalan-e i pone yahpu nanglaiye, aohin miktakpu-e i toilak jingne lam yamme ngoh. Hüwante i pinlan 12 yo mepu Judas Iscariot i kaiye Jesu Khrista ngin khao tame lim tai yao. Hüyange Judas Iscariot-e nyahponglan te hüke i, Taowe ao yak te jone om hipe tam i totao. Hüyange Judas Iscariot-e i ngaopu ki li. Hüwante nyahponglan phei, lan peiye Jesu Khrista poi yah-e tai. Ite she, iphao phao, ükha iyang jingne tam. Üne Jerusalem mepu Golgotha kahtang ngoiye, i taklak jingne tangpem pipaye kemne tam. Ükhong üsheiye yonge phoiye tam. Hüyange ite tangpem me ta. Hüwante ülaolan-e Jesu te yonge yawe li hüke ngao. Nang Kahwang üha ne meng ma-a, nang nying nyingke yanya. Inyu Mary phei jampe ütam, sheko yonge yahyange taiye shape ngoh. Hüyange aope i hempa te ngoh phei tük. Hüwante Jesu ükimpa ngao hüke ngao. Opa, imante ümeng winshi, hangjingne iman-e hango yeshing she ngao li. Hüyange i laohi lakpu phei jamshe minwi lei wai kei. Wangpung, üne kahtoknyulan she nyak-e wangngai ma-e tai. Tüophei me, inyu Mary phei i pinlan-e, tangpem mepu i mang yah. Hüyange, ao-o me i pang mu. Jesu tangpe me take toipu khalai halan ngohnang, Kahwang moiman pha.